Шупашкарта пӗрремӗш хут Чӑваш Енри кадетсен балӗ иртрӗ. Унта вунӑ вӗренӳ учрежденийӗнчен виҫҫӗре яхӑн ача хутшӑнчӗ. Ташӑ уявӗнчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те юлмарӗ. Кадетсен стройпа утма ҫеҫ мар, ташлама та пӗлмелле иккен. Ҫавӑнпа вӗренӳ программинче ҫак ӑсталӑха пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне ташӑра кӑтартнисӗр пуҫне илемлӗ тумтирпе те палӑрас килет ачасен. Акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейне ҫӳрекен хӗрсен кӗписем хӗвел ҫинче илемлӗн йӑлтӑртатаҫҫӗ. Тумсене шкулти хореографпа технологи учителӗ хатӗрленӗ. Пурне те шута илнӗ вӗсем. Хӑлха ҫаккисем те хӑйне евӗрлисем. Республикӑри кадетсен балӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртнӗ. Чӑннипе кун пек уяв унччен те пулнӑ, анчах та кашни муниципалитет хӑй тӗллӗн йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ йӑла пуҫарнӑ. Тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш классене тӗп хулана чӗннӗ. Пурӗ Шупашкара вунӑ вӗренӳ учрежденийӗнчен виҫҫӗре яхӑн хӗрпе каччӑ пуҫтарӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкасси шкулӗнче вӗренекенсем те. Бал шайӗ вӗсене тӗлӗнтерчӗ. Чӑнах та, эпир ултӑ ҫул кадет пултӑмӑр. Пирӗн валли питӗ пысӑк чыс ҫакӑнта пире чӗннӗшӗн. Усӑллӑ кадет шкулӗнче вӗренни вӑл питӗ пурнӑҫра пулӑшать ман шутпа. Вӗсем урӑх ҫынсем, вӗсен характер урӑхла, маттур ҫынсем. Паянхи куна республикӑра тӑватӑ кадет шкулӗ тата икҫӗр ытла ятарлӑ класс. Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров вӗсен шутне ӳстересси пирки каларӗ. Ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗ хӑех шкулсенче ҫак юхӑма пуҫарма ыйтать. Сӑмах май, авӑн уйӑхӗнчен Чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекенсене ҫӗнӗ тумтирпе хавхалантарӗҫ, апат та тӳлевсӗрех ҫитерӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.